Apa ko manero na gampang na aman. Lotong na 200 ribu lah. Ah, gitu. Ya, kan? Ini Kamboja. Cambang ya, Kamboja. Kamboja kiro.